ważnym trafieniem do śląskiej historii jest datum 15 grudnia 2020 roku, kiedy to śląski europoseł z Rybnika Łukasz Kochut zaczął gadać w brukselskim parlamencie, europarlamencie po śląsku. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, Rostomili. Ja się mianuję Sebastian, a to jest Śląsko Rajza. Dzisiaj opowiem wam o śląskiej historii. Krótko, co byście troszkę wiedzieli, jak byda was oprowadzał po śląskich placach. Większość trefień wziążę ze książki Dariusza Jarczyńskiego Historia Śląskiej Nacji. Z bucha, jakby powiedział Dariusz Jarczyński. Ten buch powinien przeczytać każdy Ślązok, ale też i Polok, co by po tym nie fanzolił o odwiecznie polskim Śląsku, albo o tym, że Ślązoki to Poloki, albo o innych pieruństwach. No to już jadymy. Ja jeszcze zaznaczam na początek, co to nie ma żadną promocję, płatną promocję bucha Dariusza Jarczyńskiego Historia Śląskiej Nacji. My nie weszli w żadną współpracę, robię to bezpłatnie dla śląskiej kultury działam, ale jakby kiedyś wydawnictwo, sklep, środowisko, organizacjo chcieli zrobić ze mną geszeft, to zapraszam. No mono na początek to dopiero trzeci tajlik, pra? To może mono niedobrze tak gadać już o takich rzeczach, bo nie wiadomo jak się to potoczy, ale tak przy okazji, bo ktoś może sobie pomyśleć, że już jakoś płatno promocję, a to nie, ale na przyszłość czemu nie, jest tego otwarty. Dobre, to jadymy z historią Śląska, bo byda się odwoływał w innych tajlikach i nie skorzej jak byda pokazywał wam śląskie place. No myślę, że już niedługo wyruszymy i byda wam pokazywał jak piękny jest Górny Śląsk. W takim razie od średniowieku idziemy, kole 863 roku, ono to było 5 lipnia, odbył się chrzest Śląska od Cyryla i Metodego. To jest wcześniej od chrztu polskiego. Chrzest polski 966. To też nie gadajcie, że Śląsk przyjął chrzest w 966 roku. Nie. Śląsk był wcześniej o kole 100 lat. Kole 890 roku, mono kole 900 do 906-907 Śląsk był we granicach państwa wielkomorawskiego. Toż widzicie, co Śląsk nie był od początku Polski i takie gadanie, fulanie o odwiecznie polskim Śląsku, no to jest takie fulanie. Można powiedzieć, jak ktoś tak godo fulosz jak mulosz. Dopiero w latach 985-990 Mieszko I, wiemy, pierwszy historyczny władca, gospodzin Polski, kraju Polan, tak powinniśmy powiedzieć po prawdzie, podbijał Górny Śląsk, mono i dolny. Więc widzicie, to już są ochrzczone place, tak jak my go dali. Dali 999. Bolesław Chrobry podbijo Górny Śląsk i Kraków. No bo to roztomajcie, ten Górny Śląsk był roz po czeski zajcie, roz po polski zajcie. I tak to był duży teren sporny w tych pierwszych wiekach. 1028 do 1032. Oldrych, to zaś czeski gospodarz, władca, odbierał tajla Górnego Śląska Polanom. Czyli zaś po czeski zajcie, można powiedzieć, Śląsk jest. W 1037 roku
Bratysław I, też gospodarz czeski, odzyskuje całki Śląsk, jak też i Kraków. W 1050 roku większość Śląska wraca do państwa Polan. Pamiętacie historię w szkole, jak go dali o rozbiciu dzielnicowym w państwie Polan w 1138 roku. No ja, była też Tajla Śląska, osobno dzielnica. No i kilkadziesiąt lat nie skorzy. W 1166 roku księstwa śląskie ściepnęły seniorat, zależność od senioratu i stały się de facto niepodległe. Więc Śląsk był w średniowieku niepodległym państwem. Pamiętajcie, 1166, ściepnięcie bez księstwa śląskie zwierzchności seniora z Krakowa. To jest ważny datum. W 1178 bulla papiesko godająco o nieprzynależności ziem śląskich. Więc i papież wtedy najwyższa zwierzchność do chrześcijańskich krajów potwierdził to. 2 lata nie skorzy, w 80 roku niezależna moneta śląska. No to już richtig nikt nie powie, że Śląsk nie był nieprzynależitym krajem. Dobre, jadymy dalej. Troszkę później, 1202 rok, 13 stolecie. Niepodległe państwo śląskie i opolsko raciborskie, o którym pisze Dariusz Jarczyński. Troski 12-13 stolecie. Śląsk zostaje potajlowany na górny, czyli księstwo opolsko-raciborskie i dolny. I osobne adlery, tak jak to mamy Górny Śląsk żółto-modry adler i Dolny Śląsk czarno-złoty. No richtig, tam też złoto-modry. Żółty to nie ma heraldyczno farba. Dobre, 13 stolecie. Henryk Brodaty zbudował monarchię wielkośląską. To też fez ważna postać śląsko Henryk Brodaty. I są się jednym z gospodarzy niepodległego, nieprzynależitego Śląska, który przeciwstawał się do okolicznych ziem polskich, podbijał polskie ziemie nie będące śląskimi. I to kolejny argument, co Śląsk był nieprzynależyty. Podbijał nieśląskie ziemię. W 1327 pierwsze śląskie księstwa ostawają lennikami króla czeskiego. No, pamiętamy, żeby to też zapamiętać, XIV wiek, Śląsk powoli po leku staje się zwierzchnością czeskiego królestwa. W 1338 Kazimierz III Wielki, no, go dają w Polsce jeden z największych królów, a on właśnie do nas, do Śląska, też był ważną postacią, bo on w Tręczynie zrzekł się na wieki wieków praw do Śląska. Powiedział, że niby podpisane, że Polska nigdy nie będzie już chciała Śląska. A co się stało? Wiemy. 20 stolecie. Zaś staliśmy się tajlą Polski. Więc to, co było w średniowieku, nie funguje do teraz. Dobre, to jadymy dalej. Co tam jeszcze mamy? W XIV stoleciu Unia Personalno-Śląska i Czechów. 1392 utrata niezawisłości u ostatniego księstwa śląskiego, to jest Świdnicko-Jaworskiego, na rzecz króla czeskiego. No i odtąd już są my zależni od Czechów. Już zmienił pozycję. No, trochę to trwa, może niektórzy się nudzą, to tam szrajbnijcie w komentarzach. Eli, żeście są radzi historii, albo nie. Dobre. Siewierz. Znacie takie miasto, pra?
myślicie, że ono je nie ma śląskie. No to dobrze godocie, bo te roski nie ma śląskie, ale kiedyś w XV stuleciu, do XV stulecia było śląskie. Bo w 1443 roku wschodnia część Księstwa Bytomskiego, to jest miasto Siewierz, zostało sprzedane Królestwu Polskiemu, biskupom krakowskim de facto. I Siewierz przestał być śląskim miastem. No i potem już historia, tam kultura polsko się tworzyła. No ale co byście pamiętali, że te granice się troszkę zmieniały. 1462 rok. Pierwszy raz w dokumencie ukazuje się miano Górny Śląsk. Od 1526 Śląsk jest w Austrii, można powiedzieć. Bo od tego roku Czechy, Królestwo Czeskie staje się integralną częścią Rzeszy Niemieckiej, bo tron czeski objęli Habsburgowie, Austriacy Habsburgowie, a to wszystko jest niemiecko-Rzesza. Ważne datum, 1531. Myślicie, że polska konstytucja w 1791 była pierwszą w Europie, drugą na świecie? Tak go dali w szkole, pra? Na historii i na większych akademiach i tak dalej. A nikt wam nie powiedział, mnie też nikt nie powiedział, dopiero że się dowiedział ze bucha Dariusza Jerczyńskiego i na rozmaitych śląskich portalach szrajbują te roski, co w 1531 była pierwsza na świecie konstytucją, a była ona na Śląsku. No i no, tak się to nie mianowało, to po pierwsze, a po drugie, to Śląsk nie był wtedy osobnym państwem, tak jak to było we średniowieku, tam pamiętamy, że wam godą. No ale ten przywilej hanuszowy, tak zwany przywilej hanuszowy, to była pierwsza na świecie konstytucja. Wydał ją Jan II Dobry do księstwa opolsko-raciborskiego. Poczytajcie sobie troszkę o tym i też mi przyznacie racja, co to jest. Ten dokument to jest konstytucja. Dobre. 1540 rok. Księstwo Nyskie zostało jedynym katolickim księstwem na Śląsku. Pamiętamy 1517 rok, reformacją, Marcin Luther gibko dotarła na Śląsk. No i przód, Dolny Śląsk do Breslau, do Wrocławia, potem na Górny. No i te ruchy reformacyjne festu były obecne na Śląsku. W 1548 roku Baltazar von Promnitz, biskup wrocławski, za sztamą króla Czechów i Węgier kupuje księstwo pszczyńskie, które staje się erbową własnością familii Promniców i tak aż do 1765 roku. Łoźwięcim. Znacie takie miasto, pra? No, ze lagru, Auschwitz-Birkenau, to korzystno, pra? A wiecie, co to było kiedyś śląskie miasto też? Tak jak ze Siewierzem. W 1564 roku zostało inkorporowane do Małopolski. Jak pojedziecie do Oświęcimia, to tam herb, zobaczycie, herb Oświęcimia żółto-modry. To jest ta pozostałość. Kiedy umrzył ostatni śląski piast? W 1675 roku we Brzegu, a był to Jerzy Wilhelm. Jedźcie sobie tam na zamek do Brzegu, to już nie ma Górny Śląsk, to jest Dolny Śląsk. A może kiedyś tam i zusammen pojadymy i coś nakręcimy. Ale to na pewno nie latoś. Latoś Górny Śląsk. W latach 1740 do 1763 miały miejsce 3 wojny śląskie pomiędzy pruskimi Hohenzollernami a austriackimi Habsburgami. O panowanie na Śląsku. No wiadomo, chodziło też o ten przemysł. To ważny region.
Widzicie, od zawdy tu ktoś walczył o ten teren, miał jakiś interes, to znamy do teraz. Niestety. No i część śląska stała się tajlą Królestwa Pruskiego. XVIII wiek, kolejna zmiana, widzicie? XVI było pod Austrią, teraz część pod Prusami. No a Śląsk Cieszyński i tak zwany czeski Śląsk to jest ta tajla śląska, która teraz jest w Czechach, i Śląsk Cieszyński i ten, który jest w Czechach, i ten, który jest w Polsce, to zostały przy Austrii. A jeszcze jedno miejsce w Czechach poszło do Prusów, tak zwane Chluczyńsko, Hulczyn, to jest po czesku miasto Chluczyn i okolice teraz działają pod mianem Prajska Republika i też ta śląską nację promują. Na początku XIX stulecia nastąpiła znów zmiana granic Górnego Śląska. Powiaty grodkowski, kluczborski i nyski stały się tajlą Górnego Śląska. To były wcześniej dolnośląskie powiaty. A na początku XX stulecia mieszkańcy tych krysów stali się już mentalnie Górnoślązakami. Jak Śląsk tak był potajlowany pomiędzy Habsburgów a Hohenzollernów, to te Ślązoki pamiętały jeszcze, co byli zusammen w monarchii habsburskiej i chciały zaś połączeniu. Zaś się chciały połączyć, by być w jednym państwie. Pamiętajcie, granice teraz to inaczej funguje, ale jeszcze zanim my weszli do Unii, no to pamiętamy te granice. W 1849 roku Śląsk Austriacki dostał autonomię. A w 1871 roku Niemcy się zjednoczyły pod berłem Hohenzollernów, no i idea zjednoczenia Śląska stała się już nierealna. W 1908 roku na Śląsku Cieszyńskim Józef Kożdoń, jeden z najważniejszych personów na Śląsku, założył Śląską Partię Chopską. To po polsku Śląska Partia Ludowa, SPL, i wydawali Zeitung Ślązak. I fest działali za tym, by Śląsk był nieprzylżyty. Ale to więcej poczytacie u Dariusza Jarczyńskiego. On tam fest dużo opisuje o Kożdoniu. W 1918 skończyła się pierwsza wojna i wszyscy zastanawiali się, co będzie ze Śląskiem. Właśnie jak skończyła się wojna w 1918, polskie narodowcy opowiedzieli się za przyłączeniem Śląska do Polski, ale złączone to miało być z Unią Personalną z Habsburgami. To te Poloki, które żyły na Śląsku, austriacki, tak powiedzieli. 19 października 1918 roku Śląsko Partią Chopską Ludowo opowiedziała się za nieprzylżytością, niepodległością Górnego Śląska, co by wyrwać się spod monarchii habsburskiej. Oni sami już nie chcieli, Austriacy, być mniejszością we własnym państwie, stanowili około 30%, no i teraz wiemy, Austria jest mało, ale tam Austriacy teraz stanowią większość. Więc były szanse, by Śląsk po I wojnie światowej był niepodległym państwem. Były. No ale polityka wygrała. Z nocy 31 października na 1 listopada 1918 roku bez pucz wojskowy Poloki zajęli Śląsk Cieszyński. W listopadzie 1918 roku Ewald Latacz na pruskim Górnym Śląsku założył Związek Górnoślązaków. Po śląsku byśmy powiedzieli Vereina Górnoślązaków, po niemiecku Bund der Oberschlesier, który walczył na pruskim Górnym Śląsku o nieprzylżytość, niepodległość Górnego Śląska. Więc te same postulaty, co Józef Kożdoń na austriackim
na Śląsku Cieszyńskim Austriackim. 14 stycznia 1919 roku na arenie międzynarodowej zostaje przedłożono propozycję 6-osobowej delegacji Śląska o nieprzynależności Górnego Śląska, o niepodległości. Na czele tej delegacji staje Eugen Fulda. Widzicie, tego nie uczyli w szkole. Ja dopiero teraz, że to ktoś przeczytał i próbuje też przekazać. I musimy to zmienić. Ta edukacja regionalna musi być. O to też walczy Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich, DURŚ. Też pozdrawiam członków. No, słuchajcie, no tak nie może być, co oni nas polonizują, wcześniej germanizowali. No nie, czemu my się mamy uczyć o jakichś polskich bohaterach? Co to ma wspólnego z historią Śląska? No nic nie ma wspólnego. Śląsk nie był częścią Polski. No nie. My mamy swoją historię. W 1919 Czechosłowacja zajęła Śląsk Cieszyński. Został wcielony też Sudetenland, czyli można powiedzieć między innymi Śląsk Łopawski do nowego państwa, które powstało po I wojnie światowej, Czechosłowacji. Zmęczeni? O, niektórzy nie lubią historii i pewnie ja, ale jadymy dalej, mamy jeszcze kole 100 lat. W 1919 Bund der Oberschlesier chciał, aby w Abstimmung, plebiscycie, obok opcji polskiej i niemieckiej była opcja Śląsko. No, nie udało się. A gdyby tak było, to myślę, co by ta śląska opcja wygrała. W sierpniu 1919 było pierwsze powstanie śląskie. No i zaś fanzolą w szkole jakieś tam fulają o tych powstaniach. Słuchajcie, to tak richtownie to było polskie powstanie bolszewickie. Więcej u Dariusza Jerczyńskiego, bo tu nie mamy czasu. A no, chcecie, aby więcej gadał o historii? Zanim jeszcze drugie powstanie śląskie, no to w 20 roku no i prawdopodobnie odbył się jedyny międzynarodowy szpil pomiędzy Górnym Śląskiem a Litwą. Nie ma tu na zicher, ale ono tak było. W 1920 roku na Śląsku Cieszyńskim polskie bandyty napadały na Ślązoków i w tym roku też była decyzja, co nie będzie abonirungu na Śląsku Cieszyńskim i no potajlują wzdłuż rzeki Olzy, Śląsk Cieszyński, no i wiemy, co Cieszyn nie potajlowany, jeden po polskiej, jedna część miasta po polskiej zajcie, jedna po czeskiej zajcie. No, to jest zbrodnia, moim zdaniem. Te potajlowanie, no w ogóle potajlowanie Śląska, ale tego Śląska Cieszyńskiego, bez miasta, i na rzece wyznaczyli granicę, no dajcie pokój. No, tak to wszystko było. No nie odwrócimy tego, chociaż dzisiaj mamy Unię Europejską. Nie ma granic. Śląsk jeden, bo polski, po czeski zajcie. Troszkę to już idzie w dobrym kierunku. W okresie plebiscytowym i Niemcy i Poloki walczyły o Ślązoków. I 15 lipnia 1920 roku Poloki powiedzieli, co jak Śląsk będzie polski, to będą mieć autonomię. Przyznali ta autonomię, no i wiemy, że ta autonomia była w okresie międzywojennym, no a potem ją komunisty odebrali w 1945. No i Niemcy w listopadzie, 27 listopada 1920 roku powiedzieli to samo, co jak Śląsk będzie niemiecki, to będzie krojem koronnym Rzeszy. No ale tak się też nie stało, bo Ślązoki potem zagłosowali co nie chcą, już się bali wszystkiego po tych powstaniach śląskich, no i był częścią tajlą Prusów. W sierpniu 1920 było tak zwane drugie powstanie śląskie, a richtig walki uliczne w Katowicach. Tam zabili nie skorzej
Teofila Kupki, też Wielkiego Ślązoka. No i tak to było. Trzeba wiedzieć, co w latach 1920-21 zabito około 3000 górnoślązoków. Takie to było. To była wojna domowa wszystko. A potem Abstimmung, 1921 rok. 20 marca Abstimmung górnośląski. Kto wygrał? No Niemcy. Prawie 60% do 40%. No i Poloki nie były zadowolone, no i już wcześniej się zaplanowały, jak nie wyjdzie ten Abstimmung, to zrobimy im trzecie powstanie śląskie, które tak rychtownie było śląską wojną domową. I teraz my obchodzili stolecie tego, no i zaś tam fanzolili na Annabergu, no dejcie pokój. Szkoda gotki. Przeca po jednej i po drugiej zajcie były Ślązoki. Jedne popierały Niemców, jedne Polaków. I to Poloki zaatakowały niemieckie posterunki, można powiedzieć. Bo chciały do polityka zaś. Bo przegrali plebiscyt i zaś by im się granica nie zgadzała. I w końcu to powstanie zakończyło się rozejmem. I 22 czerwca 1922 roku mała tajla wschodniego Górnego Śląska weszła w skład II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego województwa śląskiego, ale nie skorzy już niedługo z tej autonomii to ino było miano. Była fest polonizacja, niestety, no i ta polonizacja mamy do dzisiaj. W 1934 roku miało miejsce zdegradowanie górnośląskiej prowincji do rejencji Łopolskiej od nazistów. Oni też chcieli tworzyć ten monolit, jedna Rzesza, ein Volk, ein Reich, ein Führer. Tak jak Poloki teraz chcą wszystkim powiedzieć, że wszyscy są Polakami, wszyscy są katolikami. No to już miało miejsce i w III Rzeszy. Takie coś. 1 października 1938 roku Śląsk Cieszyński został zajęty od polskiego kierunku, tak zwane Zaolzie, a trzecia Rzesza zajęła Śląsk Łopawski, tak zwany Sudetenland. No i druga wojaczka się skończyła, no i do Śląska dopiero się zaczęła fez okupacja, jeszcze większa okupacja. Niektórzy gadają o jakimś wyzwoleniu, to zaś fanzolenie, fulanie, kaj. Przeca oni tu nas traktowali jak Niemców. W 1945 roku znieśli autonomię śląsko, tu nam lagry pobudowali do Ślązoków, tragedię górnośląską, powywozili naszych przodków do lagrów na Syberii, pozabijali nas w lagrze na Zgodzie, w Łambinowicach, we Inkrzych. To przeca były lagry koncentracyjne i od Rusów, i od Polaków prowadzone. Salomon Morel przeca. Pamiętajcie o górnośląskiej tragedii we styczniu corocznie to jest obchodzone. Wiele ludziów zabili, bytom całe zniszczyli. Przyszli do Miechowic, rozstrzeliwali Rusy, Sowiety na ulicach. To była tragedia fest. Wtedy wojna do Śląska się dopiero zaczęła. I to trwało do 1948 roku. Tragedia też do Dolnego Śląska. Od 1945 roku mocka ludzi uciekło albo zostało wypędzonych z Dolnego Śląska. Kiedyś terenów niemieckich. I teraz mono 1% się tam ostał tych Ślązoków. Tych niemieckich, niemieckojęzycznych, germańskojęzycznych Ślązoków można by powiedzieć. I bez to teraz ten piękny, ta piękna ziemia, ten Dolny Śląsk, no zabytki się zachowały, historia, kultura, a ludzie są ze wschodu. I teraz zaś trzeba zadać sobie pytanie, to są Ślązoki. No. To
jest godanie, gotka, rozprawianie na osobny tajlik. W latach 1945-50 Śląsk połączono z Zagłębiem Dąbrowskim, no tak jak to już było za III Rzeszy, i powstało województwo tak zwane śląsko-dąbrowskie, a nie skorzej w 1950 nowy podział administracyjny aż do 75. Osobne województwo katowskie w latach 53-56 stalinogrodzkie, kiedy zmienili miano Katowic na Stalinogród. A w 75 podział na 49 województw i tu było województwo katowskie, łopolskie, bielskie, no i częstochowskie, no też tam południowe krańce Tajle Wielkopolskiego, to ziemie śląskie historyczne też były. No i w 99 zaś nowy podział, kiedy znamy do Teroski, 16 województw, województwo śląskie, opolskie, to są ziemie historycznie śląskie, ale też tak to potajlowali. Województwo śląskie to przeca, to nie ma cołki Górny Śląsk, to jest rychtownie województwo śląsko-małopolskie. 45% stanowi Małopolska, 48% Górny Śląsk, a reszta historyczne ziemie wielkopolskie. Więc widzicie, no lepiej mamy z opolskim województwem. No, tam mamy około 90% Górny Śląsk, reszta Dolny i Wielkopolska. Ale nie możemy też zapominać o Śląsku po czeskiej zajcie. Tam też to tak potajlowali, nie za fajnie. Część Śląska je we kraju morawsko-śląskim, morawsko-selski kraj to odpowiednik polskiego województwa i tam też w tym kraju morawsko-śląskim i są Morawy historyczne i Śląsk, a mała tajla Górnego Śląska, ta zachodnio, należy do Łomunickiego kraju. Więc tak to potajlowali tym na Śląsk granicami i Teroski. Co zrobić? Chcieli nas spolonizować, szczechizować, wcześniej zgermanizować. Ale my się nie możemy dać i musimy promować ta śląsko-historio, śląsko-kultura. I bez to ja założył Śląsko Rajza, bez to roztomajte śląskie organizacje powstawają jak grzyby po deszczu, geszefty śląskie i musimy mieć to we zocy, musimy być temu radzi, musimy temu przajać. I jest fez rod, co śląsko kultura się rozwija, co to jest już wysoko kultura, buchy są po śląsku, przedstawienia teatralne, roztomajte łone. I jadymy durś i na Górny Śląsk. Subskrybujcie, abonirujcie, filujcie Facebook, Instagram, szajbnijcie coś, dejcie łapka do wierchu. No i widzimy się, chowcie się, Pyrsk.